Barot ha kotori ngai ha Aribai joba khlaina bagai sikang bariano joba wa tamo khlaina nangma srungo Abobai no 24 June salmarini horo Ladakh hangkodi sayok timawo Khorokcha Junior Commission Officer te Khorokbani sengkrakno dioi military training activities eba srungjaknaino srungai tuima kacharte teng baike basuma jorawo ajom sha tuimani tui ashake bangkha teng basuma lama haba shui malia teng Kochokgwi Langma bai joba ma khlailai suka Abobai no patimungno nugui logi no rescue team rokbo thangpano tui bangmani darate khosawi chubawi malia Khorokbano tengni ongkhori malia Langma ma sachuka khasi tuino Okok tumano khnawi Defense Minister Rajnath Singh belai no kha khamjaka tamoni hinmale Abobai hani bagai joba khlainai rokni Khoroksani phan tei elem Khoroksi borokni bai baksha hani bagai Langmani nai rok theiplaiano muitu tongnai jotori khabono thinaini nukhungni borok rokno bo khakbai jorawo kha thangsari wi kok shaka Defense Minister Rajnath Singh